Bafethu ugqibile uGeneral Dumisani Khumalo testimony yakhe ku-ad-hoc committee. Sizothatha malunga nendlela kaye waquestionwa ngayo apha, but ngicela ukuqala ngendlela kavale ngayo. Umbuzile uChair wathi, General ufuna ukusixelela into yoba within i-SAPS kungenzeka into yoba bakhona abantu abanesandla okanye abanolwazi lokufa kuka-DJ Warras. Ufuna ukusixelela into yoba kunabantu ongenzeka into yoba banesandla okanye banolwazi lokufa kuka-Aman Swart. Ufuna ukusixelela into yoba kunabantu abanesandla okanye ulwazi lokufa kukaBhabitha. Ufuna ukusixelela into yoba kunabantu abanolwazi abaye badlala indima ngoba icase kaSenzo Mayiwa ibe namhlanje ayikagqitywa. Ufuna ukusixelela into yoba kunabantu abanolwazi ngokufa okanye obafaka isandla malunga nokutshona kuka-Witness Dina. Kuzo zonke ezi uye wavuma uMntungwa wathi yes. Asibuyeleni umva. Qalile namhlanje uJulius Malema ngequestioning yakhe. Wambuza wathi General, usixelela lapho into yoba kuboliwe apha kwa-SAPS apha eGauteng. Ingabe since nisazi into yoba kukhona abantu aba-implicated sezikhona i-arrest na? Buze into efana naleyo. Watsho wathi hayi anyone involved kwi-interference ethe yenzeka apha or involved nakwezi criminals lemigulukudu hayi umcimbi ucalanye wecase siphezu kwabo. Waqhubeka weza kumcimbi kaJerry Bushugha. Wathi inimephi ngomcimbi kaJerry Bushugha? Waphendula uGeneral wathi when it comes to umcimbi kaJerry inzinyana indaba yakhona because kusike saxuthulwa even idocket yake yahamba. It's later now after a year kusamele into yoba kuyoqalelwa phansi, so usesenzulu umcimbi wecase kaJerry Bushugha. Wabuza malunga nomcimbi we-IDEC into yoba uye waba nento oyithethayo apha while nibhizi nge-operation yokuyo raider kwaKet Matlala noku-arrest uKatiso Molefe. Even i-IDEC inendlela interfere ngayo u-advocate Andrea Johnson. Wathumela i-email apha ene-dockets akanye request akazirequestayo. So in terms of interference yakhe nimephi ngayo, especially ningalibali into yoba kwalo Johnson ngulo owa-arresta uGeneral Khumalo. Into yoba ithini into yakhona kuba bekebuziwe futhi into yoba since eke wakubopha wena ithini indaba yakho, umbopha nini wena? Hayi buhleke kancinci. Waphendula wathi umcimbi ucalanye, when the time is right ndamgqibezelela, the Lord will make it happen. Mamelani ke buze nje imibuzo engathi njalo uMalema asiphume na. Emva kwakhe kwangena uMpangizitha. uMpangizitha wanephatha akayichazile akangichaze ngayo apha eCrucial apho esithi khona hayi man uGeneral Shadrack Sibiya ufikile apha wanento akayithethayo ngoba after year 2022 iPKTT ibise-operator illegally because ibingasenayo i-extension. However, kune-document apha eyasayinwa kusayinwa le-extension and for some odd reason isignature kaGeneral Sibiya ikhona apha. Ufuna ukuthini? Wathi hayi yanimangaza nami into yoba afike athi ibi-operator illegal iPKTT kuukuthi wazi kahle into yoba yayifumana i-extension i-political killings task team. Yathi lento ufuna ukusixelela into yoba uSoto ufike wasixokisela itsho njalo into. Hayi emva kwakhe kwangena uSauls. uSauls bafethu niyayibona itima kayidlalela ibudlalelephi. But ke ubuze imibuzo efana imibuzo ethi General phansi kwalento ithethile into yoba uthe kuboliwe phe eGauteng waze wathi about i-90% yaye-seniors zapha kwa-SAPS ibolile. Yeyiphi proof i-tangible evidence engabunayo? Ithi lento nami ndingufezi ndiyakwazi into yoba ndithi yazi kula mzulwana kuyakuthakatha, but xa nditsho njalo it does not mean into yoba kulula into yoba for now, especially since sithetha ngento zomthetho apha ndithi into kuthakatha utata omkhulu wakhona ugogo wakhona ubani, but uba ndithe nje kula mzilwana it means ingxaki ikhona apha ifuna ukujonga into yakhona. So bawuzama ukufaka nje uGeneral ekoneni ngento efana nalo. Hayi wasimela istory sakhe uGeneral wathi ngokwezomthetho andizukwazi noba ndikhiphe amagama abantu because uba ngabe umuntu akakathathwa umthetho uyandivimba into yoba manditsho into yoba ngobani abantu. Waze wabafuna ukuzekelisana ngefinya nge-certain figure uSauls into yoba okay out of I think usebenzise 38,000 if I'm not mistaken in terms of staff at least ungathi bayingaphi angabe babolile apho. Hayi walile ungene ekoneni but umbona nje uba ukwela cala elelingapha. Xa kasuka khona wazobuza umcimbi ubona uba uzama ukuklerisha ke ngoku apha umcimbi kaMinister Senzo Mchunu into yoba so according to wena with everything that has been said ufuna ukuthi uMinister Senzo Mchunu ingabe ucorrupt na?
ufuna ukusixela into yoba ingabe uminister Mchunu usebenzisana nemigulukudu na. Still it's more or less the same answer, because sisesebhizi nge-investigations. Asikwazi into yoba sitsho njalo ngoba umthetho awusivumeli into yoba sitsho njalo. Until further notice, I cannot come here ndithi uyi-criminal uminister Senzo Mchunu. Exactly the same questions was posed the same questions, but debuza ngoGeneral Shadrack Sibiya. Yena uSolz uyambona ngathi ufuna ukukhulula uba mabaphunyuke uminister Senzo Mchunu noShadrack Sibiya. Hayi ke uthe xa kephuma apho enye into wazama ukuthatha malunga nalo relationship yabo eka-General Dumisani Khumalo, eka-General Nhlanhla Mkhwanazi neka-National Commission uFani Masemula. Into bingathi baqashana ngokwazana ngokuthandana, wazama nje ukubuza into engathi njalo. Hayi wasimela nje story sakhe. And nami ndingiveze ne uba ndingaba sesipoliseni angeke ndenze mistake noba ngathiwa ndikwesiphi isikhundla esoba xa ndifuna into eziserious ezifuna special task force ndingazifaki members ze-political killing stars team. Angeke ndenze mistake yoba ndidinga uncedo, ndidinga umuntu onga-overseer certain things, ndingabacingi banganifikele engqondweni abantu abafana no-General Nhlanhla Mkhwanazi, abantu abafana no General Khumalo. So uzame nje ukufuna ubapenta ngongathi baqashana ngokwazana. Wabuya uJames unento akayithethile ba kunecase ngo-2021 eke yaduma apho kwathathwa kwabhaqwa khona kwafunyanwa khona icontainer yayinama drugs worth about 500 million. Sithatha that's the $500 million ke ngoku lento sithetha ngayo. So ezo drugs ezo zeyaba implicate abantu basesipoliseni ngoba yathathwa ngabantu basemapoliseni khona le yathi zaziswa eGauteng nani. Ezo drugs ezo ukubuziwe into bakha usixelele ngendaba eka-Kurt Matlala apha. Into yobuKurt uye wapeyinta uJerry Bushukha njengomuntu beke sebenzisa i-drugs eyi-drug dealer. Imbeka phi yena lonto? Hayi utshela uGeneral Dumisani Khumalo wathi naye asimkhiphi kula mcimbi we-drugs, naye uya implicateka uKurt Matlala kwezo drugs ezo. Guys, ikhona into ethethekayo ngoKurt Matlala entsha ne esanukuvela into yoba kukhona umcimbi beke uzama khona ideal though ingakange ibe yafinalizeka ideal yakhona eye-70 million beke ifuna Nedbank enenjongo zokuyovula into ebizwa ngoba ibizwa ngoba i-luxury something ivulelwa masithi pe-airport ebeza fumana isite inyana pe-airport. Elo site lase airport kulenda i-treat ama-VIP luxury something ndilibele nje ligama lakhona. So ezingelayo neziphuma besingazuzibona bezingenile i-drugs eSouth Africa uba ngababeki kwenzeka. And lonto it means he had very powerful people beke connected nabo uKurt kulonto yakhe. Sharp from apho hayi uBrian Berger lakhona akayibuzile nje ubuze nje into eyi-1 ethini ngale into yakhona. Ubuseni na? Ubuze nje umcimbi we-crime intelligence basenze ufikile sebekhona abantu baxoshile na. Hayi wavuma untu wathi hayi about 30 ayabantu because yawafuna umfaka ekoneni naye wathi about 30 people ndibaxothile baxothiwe kwa-crime intelligence senze wafika yena kwangela ukhuselo niyambona naye uzama ukukliera imcimbi kandaba eka-Minister Senzo Mchunu. Bafethu asikwazi into yoba simkhulula uMinister Senzo Mchunu aphunyuke kulento. Nontuli wazama naye uba makaphunyuke uMinister Senzo Mchunu bazama nje ukufaka into engathi ilapho. Or the other thing akaye wathetha ngayo ukhuselo balulekile ijudge ezimane ziba implicated apha uthe abazukwazi ukufanele izinto zabo beyi-ADO committee zingakange zibe amagama khona ayalethwa ezo judges uzifuna apha. So that is the other thing that is very important eyathethwa ngokhuselo. Bafethu ndimthandile uSikhosana enye ndithande into yoba ungumuntu ogqibeleyo wavala because in as much as bebesuppressa uGeneral Khumalo ngongathi lento akayenzile uye denta wenze i-reputational damage kuMinister Senzo Mchunu ungcolise igama lakhe ngento abangengabikho sho ngayo ngoba ayikho into edibanisa uSenzo Mchunu plus le migulukudu for now except ezichethe ngane kuthethwa ngazo kuse wangena ngokugqibela uSikhosana because dina into ethi xa kephuma pha uGeneral Dumisani ebengahamba nje dandethekile emoyeni wathi uSikhosana leniyenzile sithi qhubekani nayo anikange nibe niyamcharger uMinister Senzo Mchunu but nithethe lento niyibonayo lento niyaziyo ene sithi qhubekani ngophenyo lweni okumele into mababanjwe abantu sithi mababanjwe nasijiki nje apho zizo nje basically izinto engabe ndiyazikhumbula ezezabe ziyathethwa but nje ininzi into niyibona into yoba already kuzoba kunoqhekeko kule ADO committee and ndiyazibuza into yoba will they eventually na xa sekumele into yoba bathathe i-decision iphume. Is it possible that within the SAPS the people who killed Babita Deokaran are known?
Within the SAPS, it's possible. Is it possible that the people who killed within the SAPS Yes, it's possible. or officials of the SAP, it is possible that one of the officials of the SAPS knows who killed Babita Deokaran? It's possible, Chair. And is it possible that within the SAPS, there is an official who knows the people who killed Witness D? It's possible. Is it possible that within the SAPS, there is an official who knows the people who killed DJ Waras? Very possible again, Chair. And many other victims whose names are not being mentioned. Yes. Is it possible that there could have been SAPS officials involved in the murders of those victims? Looking at the You have just mentioned the murder of Swartz, yes. that there was an SAPS official involved. That's exactly why my response has been a yes, because I was saying, looking at our experiences, in one of the cases, I think there are about 3 or 4 cases, political related cases in KZN, we had 2 members Yeah. of the shift that was hired Like as the hitmen. case of Sindiso Makaka, Yes, where you say that the gun that was used to kill him comes from crime intelligence. it's all those experiences that makes one to respond positive on your questions, Chairperson. Okay. So my last question to you would be then to say, in the light of the picture that you have presented before us, the shenanigans that happen within the police officials themselves, and the escalating levels of crime where the onslaught against the public goes unabated. And with the seemingly state of paralysis that is there in the SAPS, because it's like it has been disabled. It can't arrest criminals, but it knows who the criminals are.